Avea lenei avanoa e toe faatalofa atu ai i le atunuu pele Samoa, i le maimoaga ma lau silasila o le faafofogaaga foi i lenei itula o le aso. Po o fea lava o lo o e maua mai lenei faasalalauga ma lenei polokalame, faamalo le soifua, faamalo le folau, faamalo le pale, o a galuega ma feau o lo o faafeagai ai le tatou atunuu, po o Samoa nei po o atunuu mamao, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Tatou viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea ua taunuu mai le faaiuga o lenei vaiaso, o le aso 7 lenei o le masina o Iuni 2024, lea ua tuufaatasia ai lenei polokalame i Samoa nei. Sa alo foi le tatou atunuu i le faamanatuina o le 62 o tausaga o le tutoatasi o le tatou Malo saoloto, lea ua iu ma le manuia mea uma i lenei foi vaiaso. Masalo ua loaloa ona tatou feiloai foi i luga o peau o le ea ma silasila mai foi i le alaata lenei. Masalo a tomanatu o le masina o Aperila na gata ai ona i ai se faatalanoaga sa tou silasila mai ai lou nei tagata i se auaunaga na tuuina atu. Ia masalo a toe tomanatu o upu na fai i lena foi ituaso ma lena vaitau, e i ai le taimi tatou te toe feiloai ai i luga o le ea. Ia aemaise ai foi le tomanatu ma le toe manatu o le tatou atunuu, sa i ai le polokalame na tuua, ona e faapea e i ai le aso o le a toe faaauau ai ia le talanoaga na tuua ma se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu na mafua ai polokalame i lea vaitau, mai le masina o Fepuari seia taunuu mai ia Aperila o le tausaga nei. Ia, o le susuga lea Papalii Panoa Tavita Moala o le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Samoa, le NPF. Ia, ua masalo ua maua mai le tau faatatagatuga o se upu faafeiloai i lenei ituaso, ona o le agaga faafetai, ia, o lea ua maua le avanoa e toe feiloai ai ma le susuga ia Papalii, fetalaiga foi ia Panoa Tavita Moala. Atonu ua silafia foi e le atunuu ma maua i lea lua vaiaso ua tuanai atu, ia le tulaga ua taoto ai se faaiuga a le Kapeneta e tusa o le mataupu na tuuina atu, aafia tonu ai le susuga ia Papalii Panoa, ona o se mataupu na tulai mai i le va ma le aufaigaluega e toafitu o le aufaigaluega sinia a le NPF, ia ona faasolo mai ai lea o suesuega ma nisi o fuafuaga na taoto ai, ia na amata mai ua pe lua vaiaso sa tatau ona faataoto i ai le suesuega, ae peitai o lea ua atoa le 3 masina o lea faatoa faia le faaiuga e tusa o lenei mataupu. Ia ma lou agaga faaaloalo, ia faafeiloai atu i le susuga ia Papalii Panoa Tavita Moala. Malo le soifua i lau susuga Papalii. Faamalo le lagi e mama. Apulu, levaleva foi aso e le i feiloai. Leva aso e. Ioe, ua uma atu foi lea taimi, ua tusa ma le 3 masina pe alu le ta faatalatalanoaga. Ia, e faafetai i le alofa o le Atua o lea ua tatou toe feiloai i le manuia ma le fiafia i lenei taeao, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faafetai. O le viiga ma le faafetai e ave i le Atua ona o le o lea ou te matau atu o lo o e aulelei pea ma e mataataata pei e le i umi e tele lea 3 masina na tuanai atu sa feagai ai lau susuga ma le tele o faafitauli, atonu tele foi o luitau, luitauina ai lou faatuatua ma lou talitonuga i le. Malo Apulu, faafetai tele lava. E moni le fesili, ua maea atu nei ia nisi o fatia sa afaina ai au. A o lenei taimi uma, ia, e sa maua lava le filemu, tatou faatuatua pea i le Atua. Faafetai. O lau tala lena na fai, e i ai le taimi e saunoa ai ma faaalia le finagalo o le Atua i lenei mataupu lea ua tatou i ai. E ui i lea, ia, pau lava, e moi lava foi ua matua, ia, o lea lava e manaia lava le tausiga a le Atua. Faamalo faafetai o le faafofogaaga mai foi a le atunuu. Ua maua tala, lea foi ua maua i faasalalauga a nisi o alaata ma alaleo, nusipepa foi. Lea ua e toe foi. Ia atonu ae ta te le i toe oo atu i nisi o mataupu sa ta talanoaina. Ou te manatu e sili ona ona o lea o lo o tapuai le sa tapuai lo tatou atunuu i lau susuga Papalii, o le aufailotu, i latou foi na aumai le latou agaga fesilisili ma le faamalo i le ta polokalame na faagasolo nei. E i ai se manatu atonu e o se tulaga agatonu lou saunoa muamua e tusa foi o le tapuaiga a Samoa ma le tatou atunuu e tusa o lenei mataupu. Ioe Apulu, sa nofonofo lava ma tau mafaufau foi ia le amatamataga o le ta faatalatalanoaga. Ae i ai le talitonuga e ao ona fai sau tala, leaga e sao lelei lau saunoaga. O faiva sa tapuaia e iu ma le manuia. Ia, Samoa e, le afio o lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga Tuimalealiifano ma lau Masiofo, le afifio o le Fono o Sui Tofia ma o latou faletua, po o lona faletua foi. O le afio o le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa ma lau Kapeneta. Afio le Fofoga Fetalai ma le mamalu i le Palemene o Samoa. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le paia i le Faamasinoga. Susu mai ma afifio mai, papaaao le paia i le aufaigaluega paia a le Atua, le aufaigaluega totofi a le Atua, i outou paia faale-Atua, outou susuga i faafeagaiga taulagi ma outou faletua, aemaise le lasilasi o fata faitaulaga e fia o lo o nonomanu ai nisi o Ekalesia o lo o latou tauasuina pea le vai o le ola aua Samoa ma lana faigamalo. O le paia ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia po o le paia foi i Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. Samoa, o outou paia lena. Nuunuu atu faatini o tausala pe afai ua le oo se faamatalaga i nisi vaega o le tatou. Ae ou te faapea atu, faatalofa atu i le paia ma le mamalu i la outou faafofogaaga ma la outou tapuaiga lea ua ae ma le manuia ai lenei mataupu. Sa outou tatalo ia aumai e le Atua se faaiuga tatou te olioli ma ou fiafia ai. A lea ua faia e le Atua mea sili mo tatou. Lea ua malele le Tamaitai Palemia. O lea ua malele le Minisita e faasino ia i le mea o te auau, o lou auauna ai. Mamalu le tapuaiga a le Kapeneta. Ou te avea lenei avanoa pei ona e saunoa ma e faafesili mai ai Apulu, e momoli atu lau faafetai tele. E muamua ona ou faafetai i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ona o i latou leia na fitoitonu mo le tauameaina ma tauavameaina ma taumafai e fai se faaiuga ia tusa ai ma le Tulafono, a o le finagalo foi lena o le Atua. Faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Malo pule, faamalo e tusa ma le galuega e le i faigofie. A lea ua aumai la outou faaiuga. Na e malele loa ma e saunoa ma tatou i le taimi na tatou feiloai ina ua maea ona faia la outou faaiuga. Ua e saunoa o le a ou toe foi e fai lau galuega. O le finagalo foi lea o le Kapeneta. O lona uiga, ua aumai ai i ina le tali o le mataupu sa tatou faatali i ai Samoa. O lona uiga, e leai se mea na afaina au i le faatinoga o ou tiute ma galuega. O a foi ni manatu sa i ai le aufaigaluega ma o latou molitai, Samoa, so o se mea e tupu, e mafua mai nisi mea lelei. E i ai lou talitonuga, e aoga. Afai foi e le i ai ni mea na faamaonia, a ua toe matimati ai le upega, ua toe faufautua ai foi ia le Kapeneta i lou nei tagata i le faatinoina o le galuega. Samoa e ala na, e ala na matua taua ma tele tagata e saunoa ma fetalai ma tapuai i lou tofiga, ona o se faalapotopotoga o le matua tele tupe ma le tamaoaiga e sili atu ma le piliona ma ona tupu, e tai tutusa lava le tele o faamanuiaga ma tupe o lo o i totonu o lenei faalapotopotoga ma le faatusatusa atu i le tau aofai o le tamaoaiga o Samoa. O le mafuaaga lea ou te iloa ai, e matua taua ma talitonu lou tagata, e le sala i le tele o tagata na faaali o latou finagalo. Pe lelei, pe leaga, pe afaina ai au, pe le afaina ai au, ou te faafetai, e matua aoga mea uma. E aoga uma manatu ma lagona. E le tetena ia te au nisi e faapea mai, o oe Panoa ua e faafefea ma e faafefea. A lea ua aumai le tali faaaliali i le Atua. Ana faapea e i ai se mea na ou solia, e le tatau ona ou toe tofi, e le tatau ona ou toe foi. Ma ou te tautino atu le mea lenei, ana ou iloa e i ai se mea sese ua ou faia, ou te le faatali i le faaiuga a le Kapeneta. Ou te faamavae aloaia e tusa ai ma ala o Tulafono ma tagata latou te iloa le mea e ao ona fai. Ina ne i umi se faamatalaga, Samoa, o se faafetai le lava lena mo le tapuaiga. Faafetai lo outou tapuai, aua e tasi lava le auala e manuia ai mea nei, o le tatou o atu i luma o le Atua, tatou tatalo i lo tatou Atua, silasila mai fofoga, ia musuia e o le a latou faia le faaiuga, ia maua le amiotonu e fua i ai le faaiuga. Ia o lau lea tala. Malo. Ma le agaga faaaloalo i lenei taimi ua uma. Malo faafetai i lau susuga Papalii, o lea ua e saunoa ua faafofoga foi le tatou atunuu, ua e faapai i le tapuaiga, aua e le fesiligia le tulaga lea sa faatali. O lea foi ua e saunoa i le tele o le faalapotopotoga. I lau faitau atu e tusa foi o faamaumauga a le faalapotopotoga e latalata i le 40,000 tagata faisaofaga i le NPF, ia ma le tele la o aseta ia pei ona e saunoa e 1 le piliona o lo o i totonu o le faalapotopotoga. O lona uiga e tele le aafiaga o le tatou atunuu. O le talatalanoaga muamua lea na faasolo, 4 pe 5 polokalame. E tele o mataupu na tagai i ai, atonu o mataupu o lo o fia silafia e le atunuu. Ta te oo atu faasolosolo i ai nisi o mataupu, o nisi o mataupu, atonu e le ao, atonu e ailoga e tele se aoga tatou te toe foi i ai. Ae o le faaiuga, o le a tonu lava le faaiuga mo lea ua e toe foi. E i ai nisi o tuutuuga na aumai e tusa o lou toe foi, ona o itu ia o lo o silasila ai le atunuu. Faafetai ia Pulu, sa faalogologo ma le totoa. Leaga o lea foi sa afea i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, sina foi polokalame foi, e le aoaia e Laupua Tamafaiga. E le faatonuina e le matapia le manaia. O le a lava le saunoaga a le Minisita, o lona lava lena finagalo. A o lau faapuupuu atu faapea, so o se faiva e sauni, e tai pei o le faaiuga ou te toe foi, Samoa ma lana tu ma lana nuu. Afai o se potopotoga a le nuu, faapea, Papalii, sau i na. O matou fautuaga, ia faapea ma faapea ma faapea. O lou tau fesili mai pe i ai ni tuutuuga po o ni conditions, ia a'u ia, ou te molimau atu, e tatau ona i ai fautuaga. Ou te faaigoaina o fautuaga. O fautuaga sa saunoa mai ai le Tamaitai Palemia e tusa ma lenei mea. E ui la na faapea o lea e leai se mea na tupu na ou solia, ae leaga ua tele le mea ua tupu. Lea na e saunoa nei i le aofaiga o tagata e fai saofaga i i, o le afaina o le mataupu lenei, ua fesiligia ai, ma e i ai le aufaisaofaga ua latou fesiligia ai, pe ua totonu ea ma lelei ma agatonu tagata o lo o latou faafoeina le NPF. E pei o lou tagata, e pei o le Komiti Faafoe, e pei o le Pulega, e pei foi o latou sa fai, sa latou molia au. Le aufaigaluega. Le aufaigaluega, o le manumanuga lena i le mataupu lenei. E ao la e sala ina saunoa ma fetalai, ma apuapuai mai le Tamaitai Palemia ia te au, Panoa, sau o le a e toe foi. Ia, ae matou te fautua atu. Ia, ou te le tau atua po o a mea, ae e sao na fai faafautuaga. Ae pule pea ia le Afioga i le Minisita ia po o le a lava lana fautuaga. A o lau na fai, a lau na faauigaina, o le fautuaga mo le galuega o le a ou toe foi i ai. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai o lea la ua malamalama ia lea foi tulaga. O le isi tulaga e ao pea ona ou fesili atu, ona o lea sa ta talanoa i le isi ata faasologa o polokalame, o lea faatoa e saunoa lava lea e faaali lou finagalo, talu mai ona toe tofia ma e toe foi i totonu o le NPF. Na i ai se fautuaga e te taofia ai lau Afioga e aua ne i e toe talanoa i le media ma le au faasalalau ma le au tusitala? Faafetai Apu. I le taimi lea a ou faalogologo pea aua o le taimi muamua lenei ua ou toe sau ai i luga o le media. Ou te iloa e fiu isi au fai newspaper ma le au fai news e mananao e talanoa mai ia te au. E pei o le tatala. Ia tasi lava le auala e alu atu ai se faamatalaga e uiga i le mataupu lenei. Ou te faapea atu ma lou agaga faaaloalo ma le amiotonu, e leai, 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 leai se fautuaga po o se condition na aumai faapena. E aua ne i ou toe alu i le media, leai. E i ai lou talitonuga, o lo o faamaualugaina pea le Tamaitai Palemia i le aso na matou feiloai ai, leai a tatau a tagata. Ae afai le aiatatau e faalagolago ia te au i lau tali e fai, ina ia aua ne i afaina ia le NPF, afaina le tatou, le faapea o ou puipui, a ia ou talanoa i le mea e ao ona talanoa i ai. O lea la e tusa o lau, o lau, o lau faafesili mai, mo le faafofogaaga foi a i latou ma latou news ia sa, sa faatalatalanoa ua tuuaina ai le faigamalo ma le, ma le Kapeneta, faapea ua faatonu au, aua ne i ou alu i le media e fai mea e talanoa ai mea ia. Leai faamolemole, o lea lava e manino e le i ai se fautuaga po o se poloaiga faapena ia te au. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. E tele lava mataupu sa ta talanoaina, ae masalo na o nai vaega ia la ou taumafai pea e fesilisili atu ai, ona o le manatu o mataupu ia o lo o fia maua e le atunuu, o lo o fia malamalama i ai. Ma o le mataupu lenei na amata mai ina ua tuufaatasi le aufaigaluega sinia a le NPF e faitio ma tuuina atu le latou tusi faasea i lau susuga Papalii. Lea ua pei ua lua vaiaso talu ona e toe foi, toe faafoe le tatou faalapotopotoga. E mafai ona e faamaalo pea aua le tapuaiga ma le faafofoga a le atunuu, o le a le faamoemoe ma le faaiuga lea ua i ai i le mataupu lenei i le va ma le aufaigaluega na faasea? O le a se faaiuga ua fai i ai? Faafetai. Taua ia. E taua ia o le mataupu lea ua e faafesili mai ai Apulu. Ona o lea ou te faalogo i iuleo o le toatele. Tutuli! Tutuli! Mafua i se a? Ua uma le suesuega muamua a le Komiti Faafoe a le NPF e le faamaonia o latou tuuaiga. Ia, e faapena foi e pei ona saunoa le Minisita i le isi suesuega. E tasi lava la le tala ua fai mai, e leai ni mea e faamaonia e tusa ma le latou tuuaiga. Malie. Lea la ua e fesili mai, o le a la le tulaga o le aufaigaluega? Ia, ou te tali atu ma le faaaloalo. Manatua foi Apulu, o le faasea a le aufaigaluega lea ua, lea ua faamaonia i suesuega e le, e le i i ai se mea na ou, leai se mea sese na ou faia. E i ai le process lea na follow e le Komiti. A le vaega lea sa faia suesuega, vaega uma e lua. Aemaise lava la ou tautala la i le NPF leaga o e faapitoa lava le mataupu lenei i lou vaai i le NPF ma lana Komiti Faafoe. O i ina e suesue ai mo mea o amio taualoa a le aufaigaluega. O lau la vaai, ia, e i ai lou talitonuga ana faapea foi ou te alu atu i totonu e le i faia se faaiuga, ou te le auai i se faiga o se faaiuga o i latou nei. Leaga o oe lea e faasagasaga i ai le mataupu. Leaga o au lea e faasino mai ai le, ia le mataupu. Conflict. Ae mea sili na faafetai, ua ou alu atu i totonu, ua uma ona fai le faaiuga a le Komiti Faafoe sa i ai, aua e le faapea e tuua ia tama ia le, ia le NPF pe a ou alu ese. A la e foi e i ai isi tamalii ma failauga o lo o latou galulue punouai. O le faaiuga ua latou faia, ina ia aoaia le aufaigaluega. Warn. O lona uiga, leai lava se isi mea i tua atu o le mea lena. E le mafai foi ona ou alu atu fai se isi faaiuga i luga o le mea lena. Fautua. Ina ua ou alu atu i totonu, matou fono i le aso muamua, ua ou iloa le faaiuga ua fai. O le a le mea e fai e au e avea ma taitai? Taitaifono. Ou te manatu i le fautuaga na fautua mai ai le Taitai o le Malo. Pano, na foi, tuu atu ia te oe, e te silasila lelei i mea o lo o tutupu Ma ia ia te oe ma lau Komiti Faafoe le mea ao ina fai ina ia faalelei. Ua leaga le NPF. Ua fesiligia le NPF. Lau tali i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, Ioe lau Afioga, e sao lelei oe. O le mea la lea na ala ai ona ou alu i totonu, ua fai le faaiuga. O le a le galuega ua fai? Ou te alu atu, ou te le alu atu e tatala le Tulafono. Afai o le Tulafono lea ua aoai ma faatonu, e faapena foi ona ou alu atu e faamalosia le Tulafono. Ua ou tautala faatama. O lau tala na fai i le aufaigaluega. Silasila outou, ou te matua mamao ia te outou. Upu a ia e le avane ai, o upu faatamā ou te tautala atu ai i le aufaigaluega ona o le mea ua tupu ma ua uma foi ona fai le faaiuga. O lau tala i ai, Sagai ai ae o le tai. Ia outou manatua le mea lea ua tupu. Ia o mai laia tatou te galulue faatasi. Ha, tatou galulue faatasi. Na ou fai ai le upu lea. E i ai le igoa le igoa ipu o le tamaloa foi lele le Alataua. E tau tala aso le igoa ipu o le tamaloa o Asiata. O a foi ni fatia ua tuli i luma, a toe i ai la nisi mea e te tupu i le lumanai, o le a paʻū lava ia te i latou. A o le tulaga ua taatia ai, e leai se faasalaga e tusa ma le, ma ua ou taliaina foi. E faapena faaiuga a le fanau a le Atua. Afai o oe o se Kerisiano ma se tagata e te alofa i le faatinoina o ou tiute, alu i lalo, sue malo i lalo. Aua e te taui ma sui, aua o inoa e iloa ai, o oe o le atalii po o le afafine o le Atua. O lau tali lea. Malo. O lau tali lea ma le faaaloalo lava. O le tulaga lena, ua ou taumafai ma ua ou matua tilotilo ia faalelei le NPF. E le gata i le vaaiga a le aufaigaluega ma le va nonofo ai i o latou iloa, ae faapena foi le faatinoina o le galuega ia manuia le aufaisaofaga e ona le NPF. O le naunautaiga lena. E le, e le taua ia te au le taui ma sui, pe faapea atu, o la ia ua leaga, ua, ua outou molia. O lau tatalo i le aufaigaluega faafofoga a le Komiti Faafoe ma le Tamaitai Pule, omai laia, maua ai i lalo, sue i lalo malo. Ia o lau tali lea, lau tali lea Apulu. Malo faafetai ona o le tapuaiga a le atunuu, o lea sa ou taua i le amataga o le mataupu lea, ona o la e fesili po o le a le tulaga o le a i ai le aufaigaluega. Ae o le toe tomanatu, afai o le toafitu lea o le au sinia, o le tele ia o le latou, o le latou galuega ma le sao i le, i le taitaiga o le faalapotopotoga ma le faaputugatupe mo le agai i luma. Aemaise la i le tulai mai o le mataupu lea pei ona e saunoa, pe ua afaina ai le le vaai atu Faatuatuaga o ma le talitonuina o le, Talitonuina. o le, o le faaputugatupe. Ae faafetai o lea ua i ai le faaiuga i le mataupu lea ma le, mo le agai i luma. E i ai foi le fautuaga a le Tamaitai Palemia. O le isi tulaga o lea sa ta, i le taimi lava lea sa tulai mai ai le mataupu sa fesiligia, o le tulaga lea o faamatalaga foi ia maaleale lea na mama i fafo, aemaise auala atu i le newspaper na o latou faasalalauina. O le a se tulaga o i ai le mataupu lea? O i ai se fuafuaga o faia i ai pe? Ioe apulu. E, e fai foi lenei a lena. Aua e le faigofie. O le mataupu, pei ona ou fai atu, o le va nonofo ai o au ma le aufaigaluega, ua uma. Lea ua uma ona teuteu. A o le mataupu maaleale lea lea e te saunoa i ai, ina ua mama i tua faamaumauga aemaise le tau ai o igoa o latou e ona a latou nonogatupe. O lou faanoanoaga sili lena ia au ia, e le i mamafa ia te au ina ua aumai le tusi ia te au ma logo le, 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 le Minisita. E le mamafa ia te au. Ona o le a? Ou te talitonu e leai se mea sese na ou faia. Ae na tupu loa le mea lea ua faasalalau e le Observer, aemaise lava le Observer, tagata ia e toaono ma o latou nogatupe, talofa e, ua afaina le NPF i lalo o le Tulafono. E lua lava mea e mafai ona alu ai i tua faamaumauga o loans a tagata. Muamua, ua i ai se maliega a le ona le nonogatupe e ave lona suafa po o ai la e manao e fia iloa. Po o le bank foi. Aua ua lana a faapea e te alu atu e fai lau loan i le, mo le faataitaiga, afai e te alu atu e fai lau loan i o i le ANZ po o le BSP, e masani ona manaomia e banks na e aumai la le form i i i le NPF. O isi e latou e faia nonogatupe. Ae saini mai ai le tagata e ona le nonogatupe lea e i i le NPF. Ua i ai lona maliega e. E i ai lona maliega, faamatuu atu le faamatalaga lena. O le mafuaaga lena ua ou talatala ai, consent. Ia i ai le consent a le tagata e release ai le information lea e manaomia. O lona lua, o le court order. Pe afai ua oo se, ua oo se mataupu i le faamasinoga, ae manaomia e le faamasinoga le amiotonu e suesueina ai le mataupu lea, ona aumai loa lea o le court order. Pau lava lena. A o le mea lea na tupu i le mea lea, ia ua, ua mama i tua. O le a ou le tautala i ai, pau lava le mea, ua mama i tua. Ona o lea e te fesili po o le a la le action a le, a le NPF. E puipui le NPF, aua a omai tagata ia ae su le NPF, e alu ai tupe a tagata ia e totogi ai su ia e aumai. A o le a ou le tautala i ai po o ai, po o a foi, po o le a le mea na fai ai, ae ou te fai atu, o lo o i ai le tapenaga o lo o tapena nei i ai le NPF. Ou te le tau atua, ae na e te silafia, o le galuega a le Komiti Faafoe ma le NPF, ma o le mataupu foi lea e ave, e ave i le Kapeneta. E le faia na o le Komiti Faafoe. E ave i le Kapeneta mo lo latou silafia po o le a le action lea o le a fai e au ma le Komiti Faafoe i le mataupu lea. E le faapea e na pau lava le mea e ave for their information. E i ai foi se latou manatu e faaali, faaali. Leaga o matou o le o le board e fai mea faalogo i le Kapeneta, ae o le mataupu e fai lava si ogaoga. E le mafai la ona ou le avea se pepa i le Kapeneta mo le latou silafia ma lo latou iloa o le mea lea o le a fai. Ia, o le tali atu lena. Malo faafetai, o lea sa e saunoa i le tulaga lena i le, o lea ua lua nei vaiaso talu ona e toe foi. Ae o lea foi na e saunoa e talanoa i le, lea sa e leai lava se tulaga e faapea e taofia ai lau susuga e talanoa i le media. Ae a e talanoa, e te silafia lelei lava tulaga e oo i ai lau saunoaga ma le tulaga mo le, mo le puipuiga o le faaputugatupe. Puipuiga o le faaputugatupe ma le tatou faigamalo o lo o vaaia ia mea uma nei. Talu ona e toe foi atu i totonu o le a sina vaaiga, na o le sina faamaalo foi lea o le tulaga o lo o i ai le galuega, vaai pe ua 3 ea masina o e tuua le galuega e. Ia, e i ai lava le upu foi lea ia tatou, e le tuua ia tama. Malie. Ina ua aveese au mo le 3 masina e fai suesuega, o la e foi sa i ai e e agavaa mo le faatinoina o le galuega. La e sa i ai, ou te le taua atua, la e sa i ai e sa sui ia te au ma le Komiti Faafoe, la e sa maua le quorum, aua foi o tatou boards ia e taitoalima, alu ese loa au, la e maua le toafa, e maua le quorum o se tasi o latou na avea faasui Taitaifono. Ioe. Lea la sa, e leai lava se mea na poloka, leai lava se mea na poloka. E i ai lava nai atinae sa ou aafia ai, ia ona o le tele o na mea o na amatalia, lea ua ou toe foi ai. E ma e i ai sina tuai laitiiti, ia ae tuli i luma. E leai se afaina tele. O le vaai lautele i ai, e moni lava, a o la e o lo o gasolo lelei pea le galuega. O le vaaiga lautele, o lo o lelei pea le faiga o le galuega. Se i vagana ua alu alu foi ae, aua o suetusi lava, o suetusi lava e latou te moliaina mai mea o lo o faaletonu. A, lea ua tatou latalata nei i le faaiuga o le tausaga faaletupe lenei. Iulai. Iulai, a. Ia o ina, e sau uma ai lava i luga mea e faaletonu ma mea e le lelei, faatasi ai ma mea lelei, aemaise lava lea e sau ai le management letter a le, a le, a le, a le okika. O ina la e sau ai mea ia. E le mafai la ona ou fai atu po o lelei po o leaga, a, ae tatou faatalitali i le faaiuga o le tausaga lenei lea e uma nei ia Iuni, mo le isi tausaga faaletupe, ona aumai loa lea o le lipoti a le suetusi, ia, o o i ina e tau mai ai le lelei ma le leaga. Ma le faaaloalo. A lea ua e toe foi nei i totonu, ia, a lea foi ua sau le leo lea e sau i tua, sa le tatau ona e toe foi i totonu, ona e tasi, lua, tolu mafuaaga. Atonu e ao pea ona e tali ona o lea faatoa maua le avanoa ta te talanoa ai, aemaise foi sa ta talanoa i isi tulaga na taoto ai le NPF ma le Tulafono na i ai le le vaaiga o Komiti Faafoe a le Malo, ae pei o lea e sa aafia ai foi le NPF. A lea la ua sau foi la le leo lea, sa le tatau ona e sese le faaiuga a le Kapeneta. O le a se tali a lau Susuga Papalii? Faafetai Apulu. E le faigofie lau fesili. O la'u lava tau vaavaai atu i ai, la'u lava lea vaai. Ia e tau polokiki le amataga mai a le mataupu lenei. Na ona ou faapena atu. O le mea lea ua le maua ai se filemu o le tatou atunuu, ona o le polokiki. A, o le nonofo ai i le va o le Itu Agai ma le faigamalo ua tulai mai, i lau lea vaai. O lau lava la vaai, sa i ai, e ono i ai, po o le i ai foi, a, le aafiaga o le polokiki sa tutū mai ai i tua, le faaosoina foi o nisi o le aufaigaluega. Ou te le iloa, a o lau tau matau atu, aua ne i faapea ua ou fai atu sa i ai. A o tatou, o lota uso lava le masalo. Masalo, oh. O lota uso lava le masalo. Malie. Ioe. Ae ui i lea, o le leo lena o lo o faaleoina pea, ia, leaga o lea ou te iloa ma ou faalogo pea i ai po uma po uma, o le leo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, o le a le tauia le igoa, aua o la e tatou te iloa po o ai le agai i le Taitai o le Itu Agai. Lea e faitio mai ia te au ma tauai mai ia, fai mai, sa le tatau ona ou Taitaifono. E foliga mai, o la e lava e tau, e tau aumai lava, aua a fai loa faapena lana tala, ona e fesili loa lea, o le a le Tulafono la e i ai? O le tali ia o le mataupu o le Tulafono. Ou te le tali personal. Ou te le tali faapea a mea e a ma a. O le Tulafono la i ai, o ia na faia le Tulafono e pei ona ta oo i ai le ta tala. 2010 na teuteu ai e Tule le, le, le Palemia sa i ai ma le Faigamalo o le HRPP, o le a le toe i ai ni tagata e tau o politiki, politicians, public servants, lea e aafia ai ma le, ma le pule o le tupe lea sa Taitaifono, ia ma tagata foi lalo e tofia i lalo o le mea foi lea o le constitutional appointees. Ae peitai, e faalagolago lava i le faigamalo o tulai mai ma le Kapeneta. E i ai lava le latou aiatatau lena, e discretionary. Afai latou te iloa ua tatau ma onomea na i ai le tagata e sau mai tua mai le private sector, lea latou te iloa e tuu i totonu, e leai se sese, e le o sese le latou, e tuu lava i le faitalia a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. O le mea lena lea e sese ai. A tatou o i le faamasinoga, a, pe a faapea tatou o i le faamasinoga, o le a le, o le a le basis o lau, lau finau alii Tuilaepa? E fai atu lea leaga i lou iloa o au ia le Palemia ma e te iloa tali a le faamasino. Ou te manao i sau tali e tusa ma le Tulafono. Ia, ona le iloa loa lea e le toeaina tali. O le uiga, e sese lana tuuaiga, e defamatory. Lea ua e maua mai le, lea ua ou manatua le upu. E defamatory, leaga o lea e fai mai le Tulafono e mafai ona ou alu ou te Taitaifono, lea ua ou Taitaifono, i luga o le faaiuga a le Kapeneta. Ae le sau ia fai mai, o la ua alu i tua, ae sau pei e tau faatonu mai le Kapeneta i le mea e fai. Tasi lava le tali o lau mataupu Tuilaepa, o le Tulafono. E tau faaleaga lau tala na e fai mai ia te au, pe a ta o i le Tulafono. O oe na faia le Tulafono. E faafefea ona e faia le Tulafono ae ae e te alu ese lava, amata mai le Tulafono lea na sui ai le mea lea ta te talanoa ai, le 2010. E oo mai ina ua faiina le HRPP i le 2021, e le i faatinoa lava e Tuilaepa le Tulafono lea. O lona uiga, sa sau sese ai lava faasolitulafono ia le, i le mataupu lea. Aua e tatau ona faailoa mai po o a mafuaaga. Ae i ai lau tala e fai atu ia Tuilaepa i le, le Afioga i le, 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 e le oge tagata Samoa. E le na o e o lo o pulea le tupe latou te iloa faafoe le NPF. Lau fai atu ia te oe, leaga o lea e te tau tuuaina au. E le na o au foi e ou te agavaa i i. Oka oka alo ma fanau a Samoa ua omai ma degrees maualuluga i mea kau economics, mea kau finance, mea kau corporate governance and all of them. O lau tala, e le sao, e le sao lena faaupuga faapena, na o le pule o le tupe e iloa run ia le NPF. Ia, ou te le fai atua, leaga o au lauia na lea e fesiligia foi isi mataupu ia lea e te fai mai ai ia te au. Ia ta soosoo atu pea ia tuuaiga ia o lo o faasaga ia oe. O le isi mataupu lea ua toe laga mai foi i luga, ona sa aafia ai foi le NPF i lou taimi, o le mataupu lea i le pisinisi lea o le Tesico. Yes. Lea foi ua toe laga mai i luga i le taimi lenei, a ua ova i le 10 tausaga talu le mataupu lea, le atinae lea. Ae faamalamalama ia po o le a lea mea e tau o le Tesico, pe na faafefea ona faatupe e le NPF lea atinae. Faafetai Apu. Se ua leva ona ta manao e tautala i lenei mataupu, ona o lea e tuuaiina ai au. O le tala atu a le Taitai o le Itu Agai, fai mai, o le tama foi lea na ou tulia, faalogo mai lava, na ou tulia foi a o pule le NPF, ona tasi lea mea na tuli ai, o le Tesico. E fai mai lava le Tesico. Ia lelei. Se ta te augatā ia e talanoa i lenei mea. Ae e manaomia le malamalama ona uma loa lea ia le saunoa i ai o Tuilaepa. Ia pei o le itu lena lea ua ou toe fesili atu ai, na o se faamalamalamaga foi lele ona o lea ua aumai soo lava le mataupu lea ae e le i faamatalaina lelei. O le taimi na ou pule ai i le NPF i le tausaga e 98, e 99 pe 2000, a, o au la sa pule ae sa i ai le Komiti Faafoe lea sa i ai foi le le Taitaifono ai foi se tasi o o e sa avea o le sa avea ma pule o le tupe. Minista. Pule o le tupe. Ona aumai lea o se lipoti ia te au, o au o le Taitaifono, o au o le o le pule o le NPF i le na taimi, 98 99 O le lipoti, o se kamupani o ni tagata mai Sri Lanka na omai i Samoa e e manao e faatu se se kamupani po o se fale gaosi mea e aumai i ai le popo a tatou e valu ona maua ai lea le mea e tau o le desiccated coconut. O le mea lena o le penu foi lena ua tao, a, ona ave lea e fai ai mo bathings. Keke ma tulaga faapena. Keke ma mea faapena. Tagata sia, tagata Sri Lanka la ia. Na omai lea ma latou masini ma se vaegatupe foi. Ae sue la se mea e faatu ai, ia ma nisi foi e faa-shareholder i ai le Desico. Aumai lea o le lipoti lea ua uma ona saunia. O tagata na saunia le lipoti lea, o lauia, ma matua lauia, e vaavaalua le le World Bank ma le kamupani lea la ou le taua Konisale lea lea ou te talanoa atu ai. O la ou le talanoa. A o le kamupani Konisale, sa i ai lauia ia lea e saunoa soo mai ai Tuilaepa sa i totonu o le tupe. Lea la na omai fai le latou faakon... Lea la na faia le lipoti lea. O le lipoti e aafia ai le World Bank ma latou. Na ave la le kopi ia Joe Kyle a o Minisita Joe, tulou lava le tau o i suafa o nai tama ia, leaga e fia faasao, e fia ia, ia manino. A o, a o Minisita Joe Kyle i le mea tau pisinisi, ae Minisita Misa o ia o le Minisita o Tupe. A matou loa, tusi mai loa toeaiina ia ia te au, Panoa, silasila i le lipoti lea, e matua lelei lava mo le aumaiga o popo a le atunuu e faatau ai. Ia, fai loa, ave loa i le Komiti Faafoe, pasia. To cut a long story short, foi lele ia tau, tau vave na, na, na mataupu. Pasi loa e le, e le Komiti Faafoe. A, ona ave loa i ai le tupe, ua le ou manatua po o le a le tupe na fai. Pe se mea po o se $4 miliona po o se. Lea la e omai tagata Sri Lanka ia e aumai a latou masini e fai ai ma latou tagata faapitoa. Ae sue la nisi e o atu e fai shareholders, e shareholders e mafai. O le shares la lea na, na, na tuu i ai i totonu, a, 49, 51 ia, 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 ia i lau. Lea la e alu ai le NPF lea na aumai ai le, le, le lipoti lea. Ona fai loa lea, o le tupe na fai ai, na pe 4 pe 5 miliona, na faatu ai le fale lea i ai nei lea sa fai ai, la valu ai le popo ma tao. Lea e tau o le Tesco, o le company, o le Tesco, o le company e tau o le desiccated company. Yeah. Lea na alai faapuupuu o le Tesco. Yeah. O a mea na faatupe le tupe lena? Ina ia, ina ia, ina ia puipuia le nogatupe ma le shareholding a le NPF. O le fale la le e tu ai, iloa pe se mea e 2 i le 3 2 miliona ma ona tupu. A, e fau ai le mea, e, a, faatau ai ma le fanua e 3 eka mai le SLC. E ala ona ou taua mea ia, o le puipuiga o le nogatupe i lou taimi. Aua a faaletonu le kamupani, faatau mea ia. Anyway, alu loa laia o le mataupu, so o se pisinisi lava, a lelei, e lelei, a gau, e gau, gau loa le pisinisi. Ua toe foi alii i, ua dissolve le kamupani, ae totoe ai loa la fale nei ma, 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 ma le fanua lenei. O le a le mea na fai e le NPF? Rent out. rent out ia fale nei ma le ma fanua nei. A o nei ai o la e toalua kamupani la e fai ai. La e fai ai foi ma le faleaiga, fai ai ma le faleofu, a o le isi la e fai ai ma mo masini, a, o le au fai pisinisi. O le tupe la e tafe mai i totonu, ai po o se mea o le 40,000 i le 50,000 i le masina, something like that. A, ua ou le manatu, ae, ae, a o le, a e fua la i ai, e iloa po o le tausaga e maua le 500 i le 600,000 i rents o fanua nei ma, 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 ma fale nei ua rent out. A, a fua la i le 15, 16 tausaga talu ai po, po o le sili atu foi, o le 20, afai o le tupe lena lea na tafe mai totonu o le NPF, ou te iloa ai ua uma ona, ai ua uma ona totogi le, le gau lea, le tupe lea na, na. Lou talitonuga ua uma totogi. Tupe lea na ave e le NPF i totonu. Aua e tele le rent lea e maua mai, la e o mai lava i le taimi nei la e tafe. Tele ia o tagata la e o lo o faia nei le fale lea, o la e mananao e faatau, latou te faataua, ona latou iloa le taua. Ae a tilotilo la i le valuation, o le 3 eka lea, tasi le eka, ua o le miliona tala. Ma le fale la e $2 miliona tala, a 3 eka, 3 miliona. Ma le fale la e ono faatau pe 2 miliona pe miliona ma le afa, toeitiiti lava 5 miliona po o le 6 miliona. Ae ese mai ai tupe ia lea ua uma, lea ua sau, lea e tafe mai totonu. Tuilaepa, o lau tali, e le i gau le NPF i le investment lea. Leaga sa fai i le tulaga o le puipuiga lelei, o le lelei o mafaufauga o e sa faia, ou te le fai atu au, a o le Komiti Faafoe ma le Pulega, a tupu se faalavelave, toe kava atoa mai le 4.5 miliona po o le 4.7 miliona lea ua alu, ua kava le tupe. Leai se gau Tuilaepa, e defamatory lau, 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 lau tuuaiga lena leaga e sese. O lea ua ou toe saofai ai i totonu i, o lea ou te iloa lelei le tupe lea e tafe mai. E faatau loa le fanua le la tai miliona, oka oka e ni polofiti o lea e maua i le NPF. O lau tala lea. Fua mai e outou Samoa, pe moni le tala lea a Tuilaepa, a foi ua, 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 ua gau le NPF ona o le atinae lea. O lau tala, e leai, e le gau. They made money i le mea lea. Ona e a? Lelei le faautautaga tatau na fai ai le investment lea. A tupu mai se faalavelave, a o la e iloa. E i ai aseta e puipui. Ai aseta e puipui ai. Faatau uma. E faatau ai. Ia ua e vaai la oe i ai. O lau tala lena ma le faaaloalo lava. Malo faafetai ona o lo o laga pea, lea foi ua toe laga mai i le taimi lenei talu ai na ua e toe foi i totonu. Ae ou te iloa o le mea pito i sili ona taua o lea ua faafofoga le atunuu ua e faamalamalamaina le tulaga i le kamupani lava lenei ma le aumai soo. Ae manatu ona o lea sa taoo i le tulaga o le taua o le NPF i le tatou atunuu. Latalata i le 40,000 sui faisaofaga. O tatou aiga uma e tatou te aafia uma ona e i ai tatou tagata faigaluega o lo o faisaofaga i totonu o le NPF. Ae ona o le mataupu nei sa amata mai pei ua amata ona tau afaina ai le talitonuina ma le faatuatuaina o le Faalapotopotoga. Ia faafetai o lea ua tea ia fatia. Ua maea suesuega, ua e toe foi i totonu e tusa o le finagalo o le Kapeneta, e mamā oe e tusa o tuuaiga na i ai. Atonu o le fesili tele lea e ao pea ona e oo i ai sau saunoaga Papalii, ona o le tapuaiga a le aufaisaofaga. Ona o lea sa popole faapea, po o le a le tulaga o le a oo i tupe ia i loans ia ua tuuina atu i tua i se taimi puupuu, ae pe mata o lava le puipuiga o aseta nei ina ia mafai ona toe faaola le tupe a le NPF pe a faaletonu. O le tapuaiga la e taputapuai mai le aufaisaofaga, atonu o lo o fia faafofoga i lau saunoaga, o sefe a tatou tupe, o lelei le faafoeina o le tatou faalapotopotoga ma le tatou faaputugatupe, aua o lea ua tatou toe amata le moemoe fou e tusa o lou toe foi atu i totonu e taitai le faalapotopotoga. Faafetai Apulu. Mea tonu lava lena na ala ai ona ta faamatala auiliili le investment lea. Aua o le investment lea na fai i le Tesco. O le naunautaiga o le faamatalaga o le mea lena, afai o matou o le Taitaifono ma le Komiti Faafoe ma le Pulega, Vaai lelei i le puipuiga. A lea ua e faafofoga mai i le tesiko lea ua e faitau miliona ia le polofiti la e maua le, e ui lava na gau le kamupani na fai. O le tulaga foi lena lea e limataitaiina ai ia tatou nogatupe lea na pisa mai ai le vaega lea. Aua o le tala a le vaega lea na fai mai, 67 miliona, 9 masina na alu atu ai Panoa ma le aufai ma le Komiti Faafoe. Aua tasi lena mea o lo o tuuaina ai au, ae alu i tua tupe ia. Samoa, o lau faamatalaga e uiga i le puipuiga o le investment lea na fai i le Tesco lea ua ou faamatala atu, a outou silafia ma tou o e vaai i le fanua lea, la e, la e tutū ai fale ma mea o la e sau le tupe i totonu, e faapena tonu lava le, le mea lea matou te faia. A, leaga e, o le tuuaiga lea e tuuaina ai le, le 67 miliona lea, o lau lava vaai, e polokiki. Ona o le, o le upu lea e fai mai, 9 masina ua oo i le 67 miliona. A. O le faaupuga lea ua lile ia, vaega lea e tuuaina au, o le, o le tusa e pe faailoa ai, o Panoa la e fealuai ma le tusi tiaki a le NPF. Na o le alu atu lava, e fia le mea e te manao ai? Miliona. E fia le mea e te manao ai? 10 miliona. E fia le mea e te manao ai? E faapena le, le feau lea e taumafai le au faaleaga mea lea e tau mai i le atunuu ina ia, ina ia tuli ai au. Ou oo i ai, ona o le mea lea. Samoa ma le aufaisaofaga e 40,000 le aufaisaofaga e lavea ai e o active ma inactive. O faiga faavae o lo o faavae ai E puipuia e puipuia ai aseti ia nogatupe nei. E le mafai tailo i ai i le taimi na ou leai ai, a o lea ua ou alu atu nei, O le matua malu puipuia aemaise le nogatupe ia na pisa ai nei le aualii lea. A, e le mafai, ae alu le aso lenei ou te faamatala atu le, ia, ia faiga faavae. O le mea faamau ai le aitalafu. O le tupe e ono maua mai, la e maua e le pisinisi e totogi ai le aitalafu. Ma le reputation o le tagata lea e sau e nono. E matou te suesueina uma mea na, ina ina ia sefe tupe a le aufaisaofaga lea matou te faasafuaina i tua. A, ia matua lava ma totoe paleni o tupe tagata, ina ia toe totogi mai totonu ia, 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 ia le nogatupe a kamupani. Ia, o lau, o lau talosaga ma lau aioiga i le tatou aufaisaofaga ma i latou uma, aua tou te popole. O lo o malu puipuia iā outou saofaga. E leai se taimi ua outou afifio atu ai. O le, o le faamaoniga o le mea lea. E leai se taimi outou afifio atu ai i le NPF, aemaise tagata ua litaea. E tou te le i afifio atu ae fai atu le NPF. Faatali la se i sau taeao, se i tau faatali le tupe lea e ao mai totonu e totogi atu ai lau retirement. Leai, leai, leai se mea faapena. O i ina e tau atu ai, o lo o malu puipuia a outou saofaga i le vaaiga a le Komiti Faafoe ma le Pulega. Ia, a o nai, a o nai mataupu laiti lava o lea e afaina ai, lea ua uma ona toe fofoa la mea, ia le tatou mataupu, tatou alo lea i luma. Aumai lo outou faatuatuaga, e leai se mea tou te popole ai. O lo o manuia ma lelei pulega, ma o lo o matou lipotia pea ia te outou e ala i mo mea o audited accounts ma mea tala i le tupe. Ia lea foi la tatou sauni atu ia Iulai. O le taimi foi lea e fai mai le aufaisaofaga, e fia se tatou mea alii Panoa, e fia se tatou tatou dividend. Ah. Tatou faamanuiaga o le a maua. E le faapea la oo atu ia Iulai au fai atu, malilie upu, ua le lava le tatou tupe e fai ai le tou dividend. Ua e vaai ai? O i ina O mea ia o molimau tutū, molimau mautinoa ia e tau atu ai ia te outou, ia tumau pea le tou faatuatuaina o e o lo o vaaia le NPF, ma le Minisita o lo o vaaia le NPF, ia ma le Kapeneta. E leai se mea o faaletonu ma lou faaaloalo lava. Malo saunoa lau Susuga Papalii. Ou te iloa foi ua malamalama le faafofogaaga a le tatou atunuu ma le tapuaiga, aemaise na pei ona ta oo i le ta polokalame faapitoa lenei. Isi a ta polokalame e fa lea sa faamalamalama ai le tele o mataupu, ae pei o lea ua ta toe omai e toe tatou e talatalanoa, ia ma tali la ia le taunuuga o mea uma ia na ua i ai nei. O lea ua toe foi lau Susuga Papalii e taitai le tatou le Komiti Faafoe a le NPF, o le faaputugatupe mo le manuia lautele o tatou tagata i Samoa nei. O lea ua e saunoa e tusa o le fuafuaga ia ma le tulaga lea ua i ai le faaiuga mo le aufaigaluega, ia, tatou tuli lea i luma, sagai ane ai o le tai, talosia i ou faiva, matou taputapuai atu. Ou te manatu, ia, atonu ua malamalama le tele o mataupu i le faafofoga a le atunuu, ae pau lau talosaga, o lea ua e saunoa e le i taofia oe e te toe talanoa i le media. A faapea i ai, o lea ou te tau faalogo e i ai tele isi atinae tetele a le NPF lea e taumafai. Masalo a ta oo atu i ai, e moomia le faamalamalama i le aufaisaofaga, ia ona tatou faapea foi lea, tatou penei i luga o le ta polokalame, ia, ta talanoa ma faamalamalama i le tapuaiga a le atunuu. Tai, lea ua ou faalogologo atu ua amata ona tau faaiuiu ta mataupu. O le sao lea. Ia, o le a tau. Ia, ou te iloa foi ua umi foi. E a umi foi, ia e sala ina umi leaga o le ta polokalame mulimuli lenei, faamanino ai. Ae ou te talitonu, o le tulaga lena, o le tulaga lena. O le a foi le mea lea sa e fesili, momoli leaga o lea ua alu atu lou mafaufau. Ia, e i ai se isi ta avanoa, a faapea e tele isi polokalame ma atinae o lo o taumafai ai le NPF. Ia, lelei. Ia ona ta toe fesagai foi lea e faamalamalama a o lo o tapuai le tatou atunuu ma le aufaafofoga. E le tuuina le tatou tau le tatou avanoa. E le a le tapunia le avanoa e tatou te faalauiloa atu po o a mea la e fai, la e, la e tapena e le NPF ma nisi foi o atinae. Talitonu e, e fiafia le tatou Malo ina ia faafofoga mai tagata o la e i ai ni mea o lo o faia mo le lumanai o le aufaisaofaga. E le, e i ai se taimi ona ta faapena lea. E le mafai ona ta le talanoa i ai. Atonu o mea lelei na e tatou talanoa ai, atonu lea ua ua tea apolima, pei o upu a le atunuu, ua uma ia fita ma faigata, a o lea le a galulue ia au ma le Komiti Faafoe ma le aufaigaluega e faalelei tau auaunaga o le tatou. Ae le, e le taofia le avanoa lena, ae ao pea na pe pe na ou faapea atu, se i fai atu sau tala mulimuli. Malie. Ia ona ta Saunoa. Mai lea. Samoa le atunuu pele. E le alu loa le tamaloa Faleata. Malie. O lea ua outou faafofoga ma ou faasoa atu, leaga ua leva ona outou faatali. Ioe. Ae faafetai tele, faafetai. Tatou vivii i le, le Atua, ua Ia saunia mea lelei uma mo tatou. O le tulaga sa i ai le mataupu, sa outou tatalo ma tapuai. E leai se isi tala e toe fai atu. Ua manuia le faamoemoe i le alofa ma le agalelei o le Atua. So o se tasi lava e le faatuatua i le Atua, e le iu ma le manuia. Talosaga na tuuina atu i luma o le Atua, alofa mai, faamalamalama le mea moni, ina ia maua le toafilemu. Lea la ua aumai le tali faaaliali a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, la outou pule lea. O le a ou alu ou te punou ai e faatino galuega lelei, aua le ai mo tatou ai faisaofaga e ona ia le tupe o lo o matou vaaia. Ia o lau, lau tala lea ma le fa, ou te le iloa po o a nisi upu e mafai ai ona ou faafetaia lo outou tapua, la outou tapuaiga. A lea ua papa o matou tumuai, ua matou talitonu, ua tō la outou pule e ala i la outou tapuaiga. Faafetai, faafetai tele, tatou toe feiloai ae tuli i luma se ai o Samoa ma lou faaaloalo lava. Soifua ma ia manuia la outou auauna. Malo faafetai. Ia, o le tapuaiga a le tatou atunuu, o lea ua faafofoga i le saunoaga a le Susuga ia Papalii Panoa Tavita Moala, e tusa foi o le talanoaga i lenei polokalame faapitoa e faaiu ai le faasologa o polokalame na faasolo mai. Ia atonu ma ua maape ma maalo le iuofe ma malama foi ia tulaga i mataupu na tulai mai i le va o le susuga i le Taitaifono ma le aufaigaluega, ia ma le tofa ma le finagalo o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, o lea ua toe foi le susuga a Papalii mo le taitaiga o le Faaputugatupe ma le Komiti Faafoe, le Komiti Faaputugatupe a le NPF. Ia, faafetai le maimoa mai, pei ona saunoa le susuga ia Papalii, e le gata ai i, a i ai nisi o tulaga o le a tulai mai foi i le lumanai aemaise le tele o atinae o lo o fuafua e le Faaputugatupe mo Samoa ma le aufaisaofaga. Ia o le a faapea lava ona e toe maimoa mai se ma feiloaiga foi i luga o le tatou polokalame nei. A o le taimi nei, faasoifua ia Samoa. Tofa soifua.